thing yuh drill. Yeah. And borehole and put down di mighty in deh. Yeah. Right. Dis tool likkle bit bigger, bout so. And yuh put it down, yuh cut di rock, go right down, right down, right down. Yuh put a money fi collect. Dat mean dem a bigger thief. Dem a thief too. Yeah. So di whole thing need fi rub out. Yeah. 'Cause my mother live round deh nuh pan. Not just now. Long, long, long time from mi a 12 year old. And mi a 52 year old now. I watch how go round deh. Yes, sir. The people stuck up the road there? Huh? People get stuck up there, sir? No, no, but people live up there. So dem all come down? He stay up there till the water clear. Dem haffi stay up till the water clear and we stay down. No, but you can't come out. You have the next way to drive. Oh, you mean like Browns and Butter Tree? Yeah, you go so and go Browns and go wild and spill and come. So how long the water now, man? But dem a week. My man seh a 1 week, but dem get content. No, content down that side when we cross. Yeah, him seh, him seh. Hmm? Content go back round. When pan used to block. Content. No man, yeah, but you know, I see it so long now. Depends on how body block now. Carry bag. Yeah. Just carry bag. Hey, you know what? If you live up there, so what, what? Block off red ground. Block off. My son, I go test it. How am I going in water? You're going at that. Yeah, people, so this is big pan. Hold on, so we catch one. A chung block yuh up. Play marble inna big pan. Right. You don't know, I never grow. That's no fight, tell them. But you like one people up that side. Oh, true. Yeah, 59 year old. Yeah. 2004 come we up. I do a drone fly. Yeah, man. Yeah. You know the whole man, you know, I don't know what you're talking about. I seen you drill. Yeah. And borehole and put down the mighty in there. Yeah. Right. This tool likkle bit bigger, bout so. And yuh put it deh and yuh cut di rock go right down, right down, right down. So which part until yuh reach empty space. But which part it all lead di water to? Inna di sinkhole underground. Okay. But it block deh now wid plastic. So that is the major problem. Yes. Okay. One man did live deh, so mi nuh know if him dead or alive. Maybe him family inna di crowd or so. Name Panango, and him used to rod it wid a long, long bamboo. Okay. Likkle normal stick cyaan go deh. Yuh haffi use a long bamboo. Long bamboo and rod it out. And kill it. Okay. Oh, it normal So mi seh it want di coring tool. Run di water. So weh water run, normal run go? Underneath di earth. Underneath di hollow. Underneath di hollow. Oh. So him normally rod it out. It have space fi tek di water. Okay. And another sinkhole up di hill deh so waan clear. So it a send off water. Every time did coulda go through, mi woulda show it. And yuh stop it. One sinkhole deh inna di hill up deh so. And di road mek over it and choke it. Okay. Used to tek off plenty a di water weh come from di red ground. Yeah. So if dat clear, di one down a di shop down deh so clear. Yeah. One down a Mister Garden down deh so clear. And dis one here, dis a di main one. Yeah. And some likkle one deh right here so too. Outside. Yeah, inna bush deh so. Some likkle one. Yuh work wid Jim? No, we catch di footage dem, upload it pon YouTube so others can see. And any assistant can come in. So what's your channel? What's your YouTube channel? J, Ma snap di road. Adventure. Ma snap di road and di people. Yuh a go see yuhself pon TV. Yuh first. Eh? From here yuh born, we Signal, come see. Signal. And yuh nuh correct. Nobody nah correct. A one likkle side. Water a push up. Water hold it up. Water a push up. So YouTube a do too? No, man, we never par, man. A dem. Yeah, so talk to mi now, man. Wait, wait, back. Yeah, mi gonna left one. It a push up, yuh know. Dem nuh realize wah a gwaan. Mi tell yuh, yuh canna hear mi, I seh. Yuh have to come up and see water. All yuh have to do is tap and make the water bounce up. But everything a go back. It's a minor man. When di block it deh, we up when dem Yes, man. Mi grew up up here, yuh know. I know it, yuh know. Weh yuh seh? When di block, yeah, we up so. Touch di water. Boy, look a way, yuh know, yuh know. Yuh understand? Yuh have a boat? Yeah, man. Yeah, we have to go use a boat. We have a boat out there. Yeah, dat have to go on right now. Yuh see mi? Yeah. Yeah, so we live cross di water. Right now, this a all a di tractor dem. We do all a di clean a di water, yuh see mi? All a di clearage. Think a P series I can go through it? I doubt it. About 5 foot. But yuh know seh it time and a half dem supposed to sure then, or overtime. Well, a one thing, our main objective. Ah, hold on, yuh know. I know, say that again. Say that again. 'Cause mi ask di man about five different questions before yuh start talk and a come wid all yuh bad mouth pon di channel. How much question mi ask yuh? I seh, on a day like this yah, weh yuh haffi out a fi yuh bed, this supposed to count as time and a half to mi or double. Why? And that's what mi a seh. No, that's true, yuh ask the wrong question. So, alright, tell mi what, ask him a question mi should ask him. What yuh think mi nuh ask him yet? Talk, no man, no. Mi want yuh come talk, talk now. Yuh did bright, yuh did vibrant a while ago. Tell mi a question weh mi shoulda ask him, weh yuh feel like mi nuh ask him yet. Yuh see, yuh can't answer, but a so all di time, man. Definitely Goliath trouble. Yeah, but mi ask him about 10 different questions before that. Yuh didn't hear that. But a so Jamaica. One natural disaster, still human dem. Dem have family, dem have fi dem yard fi fix up. Dem have everything else fi dem yard fi do. Lie mi a tell? So if dem haffi go lef fi dem yard and come out yah so fi come work fi everybody else, it shouldn't count as a regular day. Which part dem enter from? We could go find out. You can go all the way up, or you can go through the bush right there. It's follow the tracks. Have a good day. You too. So, yeah, people, we on the track. We go find the way now. We go follow dem up, sir. Alright, mi general. So we go find the shortcut weh di people dem show we go cross the water, isn't it? Two road. Yuh have one long road, yuh have one short road. She seh wrong man di ass. Yeah, yeah. Yeah, so look like one likkle track, but it don't look so good. Over hill, man. Eh? But then go way over hill. Yeah, man. And then go, oh, I wonder if up on the road weh mi always see up on top there. 'Cause mi see dem go up yah so a while ago wid di power saw. A way up over hill. Mi know a way. A whole heap a walk. A way up. Oh, yeah, man. But yeah, so mi know shortcut normally deh. Yeah, dem normally walk through right, that's but dem look like people nuh use dem again. It look black up. Way over hill, that, man. Usually, up yah so. But dem just don't know. Look like over the years, street never block so long. You know what I mean? Bush up. Look what a gwaan. Come here, do go now. Alright, come now. Yeah. Yeah. Right, yeah, so most people normally think to just go right yah so and go through. Yeah, take him out. No, walk up this one. Like way over the hill? No, right. A purple house there, a purple there, I take across from it. And just walk go through there so? Yeah, mi walk go down and And come, alright. You know seh mi nah come from the way end over this way, the car, because mi live Yeah. Nearer. But the people dem a come. We are over. Come here, go by here. Alright, yeah, we seh we a walk a purple house up there so. Come in now, go by it. Go by it now, guys. This one now. We a walk, we a walk, man. Walk, alright. Alright. Find a nice little spot and park. Drive, we boss a drive, man. If yuh waan see full video, yuh haffi just watch it upload. Yeah, man, so we a try find a way round the pond. Why the little hill yah mek mi run out a breath? So quick. Jah, Jah. Boy, yuh need fi exercise. Yuh a walk every day. Yeah. Yeah. It can't flood out pon this island. Flood out where? All a a di water weh run from this hill yah, down deh it go. Right. Every water weh run from here so, G seh, right down inna di pan it go. Go. Go fully. See, yuh have one a all di brilliant power bank. Yeah. Which one yuh want? It's right in front of the purple. I can't hear something. I don't see no truck. Oh, see some mud deh. Godfather! Yes, sir. I wish I had di truck deh fi go cross, sir. Ah, yes, sir. Yeah. One Jamaica walk by. Don't know a thing going on. Mi always seh, sit deh and think seh easy, yuh know, just get up and turn on yuh camera. And I eat that. Whole heap a work, yuh know? Why, see yuh sweat? Wah? Alright, so we a go tek it through that bush deh. And see if we can go on the other side of the river. Boss, a river. Ah, so a river that. Country road like when we a youths. Yeah. Di one dem we a tek inna bush, we go a mango bush. Mango pick cashew. Wah gwaan? Gwaan fi mango bush over here, sir. Mango bush. Can't go a mango bush and nuh pick no mango, yuh know. People come over here already, man. I don't even know where dem, man. Yo, Teddy. Forward. Boy, Crackers. A man go a stone dog out on the road. Crackers and lean, man. I hear him mango tree this boy. Yeah, man. Come on, mango. Come on, mango. Watch out. Yeah. Not even one. He nah go on good, man. No, man. Come in, man. Come, yeah, come. Yeah, yuh a country man, man. Yuh a town man. Come in, town man. 'Cause town man will fling up a mango. Lord, please. So, yeah, people, this a likkle track. Go through fi get across di big pond, yuh see mi? Well, di pond come over, so people have to tek a likkle track and go across. So who live pon di other side, fi walk di track, and who live, who waan go over, fi walk di side deh too. Yeah, man, see it, all di people dem. Dem look a coal skin. Yeah. Yeah, man, coal skin kettle, yuh know. This is how Jamaican burn coal, yuh know. Cook dem pot when rainy time. So dem pack it up fi mek di coal. Fire coal. Hey, dem see dem dirt yah, dem dirt yah name anything yuh plant grow. Anything yuh plant grow. But national red dirt. Yeah, yeah, yuh white shoes. Never, never come back. Never come back. When yuh have to walk through with slippers and shoes. And left yuh shoes. And when yuh come back through, put on di back. Yuh remember, 2010, we a buy di day and all di two of dem do that. Yeah, so we walk, yuh know, pon di block, yuh know. Yeah, yeah. Well, another one, mek shortcut. Don't know. Boy, amount a mud we have to go through, so, yo, we have to go through. People live inna dem place too, man. Like so. Hello, young man. You okay? Take your time, go through the bush, alright? Yeah, bush. Yeah, bush. I walk through bush. Morning, little girl. Hi. So we are in the hills of Blue Mountain. No, this is not Blue Mountain. This is Red Ground, Big Pond. This is not Blue Mountain, people. Red Ground, Big Pond. No, man, a Bannister, a Big Pond. A Davis. A Bannister? Yeah, Davis. No, Davis down deh, sir. Red Ground, the up, so. It's a Bannister. Cuss boy, a gwaan, I got you. Thing up. Yeah, man. Give mi a bare things a gwaan, nothing. Remember some of the band TV. See dem hill yah, yuh haffi have good knees fi come over dem hill yah. Yeah, people. Yuh haffi have good knees fi climb all a dem hill yah. Look good nuh, man. Everywhere. Now dem people just gonna go chat to the bush. Go towards the town center to get food and water and whatever. Yuh tell mi seh bout something weh get washed down in Saint Elizabeth. Blessed Father. Respect, bwoy. None a di vehicle dem can roll out yah now. I wonder how unu deal wid di situation when it stay so yah now. Yuh seh? We just a reach out for go on again. Yo, that's it, eh? Catch a break. We a go round our next part round so. And the funniest thing, no water nuh deh a di place. No water. No water. Water deh, but no water nuh deh. The water deh. Dirty water deh. Water deh, but yuh can't drink. Please and please, what's up, man? And last time, dawg, man dem build two raft, bredda. And we a charge all thousand fi go through this, yuh know. Down this, sir. Bredda, mi a tell yuh seh mi inna water up to mi neck, yuh know. I carry people dem through raft. About four a we, dawg. One a guide and di people dem pon it. 10 o'clock, 11 o'clock, 12 o'clock through night. Make a piece of money doing it, dawg. But yuh done know seh water nuh clean. So yuh know seh yuh go in, yuh haffi bathe wid bleach and soap powder. Oh God, man. Yuh can't get through dem, bredda. Over the years, the people dem a suffer with the same thing, you know. Every single time. Have a disaster. What is that? More walking. More walking. Yeah, man. Cool, man. We nuh hold it pon no vehicle. We just charge it where people dem a seh, and di water, yuh see mi? Alright. So cut through that person. It big house, so, yeah. Alright. Respect, yeah, man. That other one there. Oh, fence off. That possible? Fence off. When dem cold up, but the place is hot. That's a cool though. Like now. You know what there? Live up your life, people, soon, yeah. Hey, bro. You see, we have to go through to show the people dem where you want to go on, you know. Fancy. Yeah. All a di people dem weh get affected by di water. Peace, we nah go on up yah so. Blessing, mi general. Wah gwaan? One boat, man, a boat up yah. Eh? Want mi to have one down yah gate back up? Want a boat, man. So want mi to have one down gate? Go down and gate back up like 3 minutes, so you come just carry down yah come back up here. Yeah. Up away. Want mi to have a big old boat down yah gate now. Right now. So dem a plan. You know, live, man. That's what I'm telling you now. Oh. I mean, some man yourself, man. Walk, mi a walk through, yuh know, God believe mi, mi can't bother. Water, water cool and nice. Dem shop up already. Hey, people, yeah, man, like up di live, people. Yeah, people, so this is di all weh di people dem haffi go through get cross flooding a di pond. To live in this community, it is not easy. Oi, man. Wah gwaan? Where's the boat? Wah gwaan, man? Weh yuh boat deh? Bless up, bless up, bless up, bless up. Wah gwaan, how yuh know? How di boat, how di boat, where's the boat? Alright, man, tell yuh seh rough go through bush, yuh know. Rough, man. Well, yuh wet. Man, we couldn't live up here, sir. Mi a tell yuh di truth, we couldn't manage it. A which one a drone dem have? DJI what? Two. Two? Yeah. Oh. 4K shoot. Di flight already? Yeah, mi go over there already. Man. 4K shoot. No, the one here use 2.7. Huh? Probably. Di 4K and crash. And crash it. And crash it. Crash it. Crash the one. Yeah, mi need to fix it. Phone over. Yes, I. Yes, people. Sylvester Drive North. You see, all of this is the main road going towards Old Harbour. That is Big Pond over there. Yeah, people, that is Big Pond. That is Big Pond over there. Yes. So I bring my sons for you to cut their hair, you take day off. When was that? Huh? When was that? Finally bring the boys around, tell them how they going and meet with big barber. Massa. And when we reach them, no trouble. Oh my God. So this is the drone. Oh, number one. Last time mi come through, mi didn't see no man. 'Cause mi a think, mi waan swim. Yuh waan swim? Yeah, mi waan swim. Go and go swim now, man. I want to know, mi nah sit down. Di man seh him waan swim. Just like Friday. Daddy, you mother-in-law. Daddy, you mother-in-law. work at Saint Thomas. Saint Thomas, I see you do. I'm just happy, man. I'm sorry, man. Yeah, 59 year old. Yeah. 2004 come we up. I do a drone fly. Yeah, man. Yeah. How am I going in water? Yeah, people, so this is big pan. Hold on, so we catch one. A strong black yup. Play marble inna big pan. But yuh like one vehicle up that side. Oh, true. Yuh put a money fi collect. That mean dem a bigger thief. Dem a thief too. Yeah. So di whole thing need fi rub out. Yeah. 'Cause my mother live round deh inna pan. Not just now. Long, long, long time from mi a 12 year old. And mi a 52 year old now. I watch how go round deh. Yuh see live round deh, so that's why mi nah vote. Everall Warmington. Everall Warmington. Dem live round deh. Dem can drive big vehicle, cost much million. Mi can't drive a Probox, mi drive. Helicopter come fi him. If yuh care about my people dem, it nuh matter who vote fi PNP or Labour, everybody put it on one side. Yeah. 'Cause world make up of negative force and positive force. Simple as that. And dem a go go on like yuh have nuff million dem have inna dem palm. A do weh dem need fi do. And yuh mean yuh build a house over deh, yuh nah do nothing at all important. This di lead wi go further. To di sea. Yeah. Like today, I seh to run off. And then when yuh talk, dem seh yuh a fool. So how mi fi vote? PNP nor Labour can't get a group up, dem talk. Wah gwaan? See, just talk to mother pon di phone, mi can't go round. She seh mi nuh fi come. Everything inna house mash up again. And dem all a seh, true she a PNP and dem a Labour. Dem seh she nuh do nothing. Foolishness. It nuh matter who yuh be, 'cause some people a seh no God nuh deh. Heal and work better. But we nuh even know. Yuh know what dem do? Everybody from Jamaica left and go a farm work, go chop cane, pick apple. A bloodclaat computer we call robot, dem have in deh a pick nuff apple now. So sooner or later, no apple nah pick by human. Machine a do everything. Inna store America, machine a talk to yuh and a sell yuh and a tell yuh what yuh want. Restaurants. Restaurant, that's what a gwaan wid. And dem a go like, true yuh nuh tek plane, dem send internet come down yah inna everybody place. So yuh nuh see wah a gwaan up deh too. Right now, mi a one a Jamaica, mi nah haffi go no foreign, 'cause mi have four pickney up deh. And mi nah haffi go nowhere, 'cause everything weh deh a foreign a come yah so. Everything. Every Jamaican born, bred and groom. Wah mi a go do? See water yah? Mek wi use fi wi bad road. Yeah. Use fi wi bad road, nuh use fi dem one. Wah dem a go do fi help mi? Yeah. Nothing. See deh? Him live up deh so. Him can sail past inna one SUV, few much million and go buy house. Helicopter. My mother inna water, Probox mi drive so low. Him helicopter come next yuh. Mi still a eat chicken back. And mi still a eat pork and mutton and beef and steak. Nothing can stop mi. This a view. Weh yuh see name again, mi friend? Jamaica Walk By. Jamaica Walk By. Big up yuhself. 'Cause wi a talk as it is. Dem need fi just do it right. Watch out. Di water can go way down so. 'Cause once yuh start, yeah, dem mek a improvement, yeah. But one thing millions wi hear about wi a waste. But it a good use. True people a seh PNP and people a seh Labourite. I don't mind di PNP and I like Labourite. Duke Knight him. When mi a talk, mi a talk in him, 'cause I can't get mi give a quote. Listen, wi inna idea right now, Labourite and PNP affected by this. Everybody a feel that they are. But him up deh gwaan like him nah see wah a gwaan, 'cause him nuh must come and seh can go round. But mi glad di MP build one house, or buy one house and refurbish it round deh. So watch out. Yuh might be nuh flood out, but fuck you, my mother better. Yeah, people, hear di cry of di people in this division of Old Harbour, Saint Catherine. Red Ground, Bannister. I hear di cry of di people. People dem need help when it comes to this flood of di big pan. in Old Harbour area of Bannister. Sylvester Drive, full of water. It's not okay. Because they are paid fees, you are going to be affected by this. Yeah, man, the people dem a complain. Mash up him car. One idiot, yuh know. My car park pon a dry place. A road dat, man. Who drive out? Who drive out? Oh, yuh shut off. Yuh water go down the engine. Yes, mi people. Yeah. From breaststroke cross the water. Mi nuh think so. Mi doubt it, mi doubt it. Yuh know seh nothing nuh must do, car, just the sensor. Oh, sensor can chip out. Hello? Remember good, nuh sit down up deh so. Yeah, dat cap up. Take one. Water yah feel nice, man. Yeah, swim, brother. Yeah, man, a big pond wid dem, people. Ready? Wid a big pond. Wid a big pond. Alright. How one yuh take? No, man, about three. Alright, they good then. Well, good, eh? I know water we have, but can't find it. Can't find it. My phone dead, yuh know. Yeah, brother. A go through it. So we a go through it, brother. So this a man, the man a swim cross the river. Yeah, man, some man a swim right across the bush. Express gas, man. Deliver gas. Express gas. Mi see him one. I walk, so right now we deh a Bannister. Express gas. This is Reds. You ready? All right, my boss. Reds gas. Hold on, hold on, the Express gas. Express gas, this, yuh know? Which gas place it? Reds. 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 Reds Express gas. Oi, boy, take time. Water like down a Hellshire, people. Watch it. People dem yard flood out. Jah Jah. Jah Jah, people. Pure flooding a go on inna di place. Sun hot still. Listen. People, look. Whole place flood out same way. Pure flood. Then yuh go see him go park wid a Starlet, yuh know. Yeah. The man seh him waan go fi bike, yuh know. Man seh, "Go on fi bike, man." Tell a man, the gas man, a through dem bush, a the gas man cut, yuh know, man. Watch out, mi have nearly 1,000 tonight, and I'm phone overheat a while ago. Jah Jah. Dead. Dead. Yeah.